Hadirin dan para undangan yang kami hormati, tibalah pada acara yang kita tunggu-tunggu, Mau'izatul Hasanah, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Kiai Haji Musleh Adnan, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah Karanganyar Plakpak, Pegantenan, Pamekasan. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami muliakan para pengasuh pondok pesantren, para masyayikh, para alim ulama, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Misbahul Munir, Lc., selaku pengasuh Pondok Pesantren Kebun Baru, Hadratal Mukarram Kiai Haji Khairul Wafa, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Panyepen, Hadratal Mukarram Kiai Haji Atarid Siraj, pengasuh Pondok Pesantren Al Kautsar, dan yang kita cinta sayangi, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Sumber Gedang, Kiai Haji Abdus Sattar, SH. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi segenap pejabat pemerintah yang hadir, baik dari Sampang maupun dari Pamekasan. Ka'dinto jhâ' sakènga bâdâ ghânta' kennèng addu. Ca'èpon mènabi ghânta' bâdâ è daerah perbatasan, panèka ampo mennang. Ka'dinto Sampang Pamekasan. Dhâddhi, Forkopimda dari Sampang hadir, Forkopimka dari Sampang Pamekasan hadir. Palengnga'an hadir, Karampenang hadir. Alhamdulillah, cè' amanah ka'dinto. Kèng sè sossa tako' salang sangka. Enjâ'ân sè Pamekasan, urusanna Sampang sè mecce'a, can Sampang apa can Mekkasan? Karena perbatasan. Jhâ' sakènga bâdâ bhâjâng Jum'at, masjiddhâ bâdâ sè kadhâng è perbatasan, imamma bâdâ neng kabupaten laèn, makmumma bâdâ è kabupaten laèn. Nèka nyamana masjid lintas sektoral. Ya, ka'dinto luar biasa. Alhamdulillah, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Ketua Fraksi PKB sè jhughân hadir, Bapak Kepala Desa dari dua kepala desa, Talambah Bulmatat, sadhâjâ panitia penyelenggara, utamanya Forum Alumni Pondok Pesantren Miftahul Ulum Sumber Gedang, sadhâjâ keluarga besar masyayikh pengasuh, Majelis Keluarga Pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Sumber Gedang, sadhâjâna santrè aktif, alumni, dan simpatisan rahimakumullah. Ta' mènabi jhâng-lanjhâng, karena ka'dinto forumnya adalah forum alumni, èstona mènabi alumni ka'dinto bâdâ pertemuan, sè terpenting adalah mengingat kenangan masa lalu di pondok pesantren. Dhâddhi, èstona forum don-candon panèka. Kèng berhubung la kadhung bânnya' orèngnga pas èparèngè ceramah. Dhâddhi, dân kaulâ ngèrèng forum santai saos moy-tamoyan. Abdhina terro nokèla dhâbu ghuru abdhina Kiai Haji Abdul Haq Zaini, santrè pondhuk rèya bâdâ tello'. Bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ bâu santrè, bâdâ santrè bâu. Bhunten, èsto. Dhâddhi, kabâlâ. Tèngkal ganggu. Iyâ, jhâ' rèng kèya. Ka'dinto la alèm sadhâjâ, bânnya' penceramah. Iyâ, Pak, ta' nemmo sè kabâlâ. Tèngkal ngèrèng ampon. Salbut duma' yonjhâng. Bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ bâu santrè, bâdâ santrè bâu. Santrè ongghuwân ka'dinto adalah santri yang ketika mondok dan menjadi alumni, sadhâjâ tèngka ghulina ka'dinto membanggakan guru-gurunya. Ka'dinto santrè ongghuwân. Apa dia harus alim? Tidak. Apa dia harus jadi tokoh? Tidak. Tapi dia menjadi orang-orang penyebar agama Allah dari sadhâjâ lini bân sesuai dengan kemampuanèpon, bân ajâgâ nama baik agama, ajâgâ nama baik pondok pesantren. Èstona ka'dinto para kèyaè sè bâdâ, jhâ' sakènga èmatorraghi. Ajunan ka'dinto kèyaè mènabi ghâdhuwân santrè dhâddhi alumni yang dibanggakan kadhi ponapa? Sèttong jâwâbbhâ pagghun, akhlakka bhâghus ta' dus-nodus. Bânnè pas dhâddhi kalèbun. Iyâ parkara dhâddhi kalèbun kèng la pangkat. Iyâ kanèka. Bânnè pas dhâddhi bupati, kèng parkara dhâddhi bupati kèng la pangkat. Bâdâ sè dhâddhi kèyaè ternyata mendirikan pondok pesantren, santrè pangkat. Karena kèyaè ka'dinto para rabu ta' obahnya sebagai orang tua. Rèng seppo ka'dinto dâri èstona belum pernah merasa tersaingi oleh anaknya. Dhâddhi bilâ bâdâ santrè è bâbâ ka'dinto para rabu maro'om nyamana aghâma, maro'om nyamana pondok pesantren, bisa ajâgâ marwah aghâma, marwah pondok pesantren, ampon cokop ka'dinto dhâddhi kabhunga'an dâ' ka para masyayikh, kabhunga'an dâ' ka para pengasuh pondok pesantren. Tapè para rabu, iyâ bâdâ tapèna panèka. Lah nèka gejala kekinian kènto. Karena mon dhep-èdheppi mangkèn kènto terros ka panyakètta ta' èdhep. Makè musibah ta' èdhep. Torè, jhâ' musibah ta' èdhep. Ri'-bâri'en kènto è Bhângkalan bâdâ gempa magnitudo 6,3. Rèng Bhângkalan dâ' sè arassa jhâ' bâdâ gempa. È Jogja sè yonjhâng, ma' bisa. Pusat gempanya ka'dinto Bhângkalan sè aghuli Jogja. Kan ta' èdhep terros ka musibana. Panyakèt dhimèn, mon ghulâ dhimèn èsarè nèka. Terro mellèya ghulâ Toyota Corona, mangkèn dhâddhi panyakèt corona. Dhâddhi mangkèn nèka bânnè ghun orèngnga, terro ka kabâdâ'ânna. Nah, mangkana ngèrèng samangkèn ka'dinto pondok pesantren yang menurut informasi, karena memang sejarahnya masih belum ditulis rapi, ka'dinto ampon korang langkong 93 taon berdirinya pondok pesantren, hampir satu abad. Kèng ghulâ sè heran ghun sèttong, ma' pas reuni alumni pertama. Lah nèka ghulâ padâ ta' èdhep kèya. Berdirinya pondok pesantren 93 tahun, reuninya nèka reuni perdana. Nèka berarti alumninya saporana ta' patè andi' berarti. Tèngghâl jhât èsarèya pegghel bân dhân ghulâ. Pola marèna lastarè panjhennengngan ghubâr dâri ka'dinto pas cè' pegghel. Ma' cora' nget-nengnget Kè Musleh ghellâ'. Torè masjid pas pamarè. Ompama. Ompama pas bâdâ sè pegghel, jhât kèra pegghel nèka tè. Kèng biyasana jhât pas nèng mata onèng pegghel ta' mapeggel ghâruwa. Nèka sè bhâkal. Sè nomer duwâ', bâdâ bâu santrè. Ta' toman mondhuk è Bergedhâng. Ta' toman mondhuk neng è Pon Baru Panyeppen. Tapè mènabi bâdâ kepentingan pondhuk pesantren, beliau nèka pastè neng è adâ'. Dhâddhi tabing dhâdhâna kèyaè. Mendukung. Lah nèka ampo sè na'-ana'na, potra-pottrana dhâddhi rèng molja. Kepedulian kadhi ka'dinto sè to-potona ampo dhâddhi rèng molja. Ajunan dhimèn ghi' ngajhi Bergedhâng, kan bâdâ kitab nè'-kènè' ka'dissa', kitab kewajiban kita Indonesia Raya, gitu. Anggep Indonesia Raya, gitu. Kitab ponapa? Kitab kita itu. Apa? Ta'limul Muta'allim. Kan kitab, anggep kitab wajib mon dhimèn, kan. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayambaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a, fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, palambâ' ka ulama, papaduli ka ulama. Mon la ngormat ka ulama, la paduli ka ulama, kèng pas tapalang ana'na ta' alim, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Lho, ta' osa nyombhâng, lho. Ta' osa nyombhâng. Ghân bâdâ ikatan rohani saos pottrana ampon dhâddhi rèng molja-molja. Dan kaulâ mondhut sèttong sejarah tokoh-tokoh kita. Imam Ghazali nèka ma' alim, tarètanna jhughân alim. Karena abana ka'dinto ternyata neng tafsir Al-Ghazali ka'dissa' abdhi nèngghu profilnya. Abana ka'dinto mènabi rabu ka pangajiân, ka majelis taklim, èangka' astana ka'dinto, "Ya Allah, nyo'ona abdhina andi' ana' sè padâ alimma sareng ka'dinto. Amin." Terus begitu, dhâri cintana sambungnga. Di-budina potona dhâddhi orèng alim, to-potona dhâddhi rèng molja, to-potona dhâddhi tokoh yang tidak dapat dihapus dari catatan sejarah dan harum dalam catatan sejarah. Dâh, ka'dinto sè penting, para rabu, sè hadir ka'dinto, ajunan jangan pernah merasa, "Dimma engko' sè rèng ta' toman mondhuk." Ampon jhâ' sapanèka. Ngèrèng, pokokna mon bâdâ pondhuk pesantren, ka'dinto kita harus peduli. Niat bhung-nyambhung abâ' pola ghu'-lagghu' èako dhâddhi santrèna, pola ghu'-lagghu' abâ' bisa maso' sowarghâ apareng masyayikh. Amin. Karena kaulâ nèka bânnè lebur ka Gus Baha, kèng Dan kaulâ secara pribadi bâk bâdâ kobâtèr mon pas èpadâpa' saghâmpang Gus Baha. Gus Baha nèka mènabi adhâbu sapanèka, "Kalau kita sudah diberi kunci surga, masa kita ndak mau masuk surga?" Kaulâ cocok nèka. Kaèbâr nèka cocok kaulâ. Dhâddhi ghân andi' la ilaha illallah, masa pas ta' mokka'a sowarghâ? Cocok kaulâ. Kèng mon rèng awam ta' nèng sapanèka, sampèyan pas tako' ènthèng ghâllu. Ta' bhâjâng, è. La ilaha illallah. Konci rèya, konci. Tako' pas èpahamè nè-bânnèyan, ghuru. Kaulâ mator. Kaulâ mator. Tèghâl beliau nèka rajâ abdhina ngocola khaufa sakejjhâ'. Sakonè', sakonè'. Sanèka. Kita ka'dinto mènabi èkèr-pèkkèr samangkèn, sè marosaka kabâdâ'ân ka'dinto ampon lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'a kabâdâ'ân. Bhender? Ampon. Aponapa panyakèt mangkèn nèka ma' sampè' merebak begitu? Karena berbuat maksiat mangkèn èomommaghi, lho, Pak. Mon dhimèn ngetek-ngetek. Umat Nabi Muhammad ka'dinto alako maksiat tidak akan mungkin dibuka oleh Allah rahasianya, kecuali orang itu memang mengumumkan diri berbuat maksiat. Mangkèn ka'dinto alako maksiat bangga. Mujahirin. Bangga. Kan kalimat, kadhi ponapa kadhi? "Lam tadhharil fahisha fi qaumin qattu hatta yu'linu biha." Èomommaghi. Buktèna apa? Azina mangkèn èupload ka video. Ètengghu, Pak. Bi' kita, sia. Masa ta', kan, HP gini kan jhât macem-macem, jhât. Macem bi' tek-ngetek nyongngo' ompama. Lha, ka'dinto, Pak. Èomommaghi mangkèn, nèka kabudhâ'ân rosak, talèbât rosak mangkèn. Lah, dhân kaulâ bân panjhennengngan mènabi èmot ka ka'dinto. Ayo kita ka'dinto bhung-nyambhung rohani sareng para salafun salih, para auliya, bhung-nyambhung rohani. Pola kalabân kadhi ka'dinto, kita ka'dinto para rabu ghu'-lagghu' maso' neng dâlem golongan beliau-beliau. Kalabân cara kadhi ponapa? Membuat sambungan. Sambunganna kadhi ponapa? Ya, peduli kepada pondok pesantren. Peduli kepada pondok pesantren. Tanpa seperti itu, nonsen. Omong kosong. Tanpa seperti itu. Pon. Yâ, mon ghun sohbah, kennal para rabu, abhâreng-bhâreng bân kèyaè, bânnya' samangkèn, ta' ènggi. Ènggi bânnya'. Kèng ta' bisa mondhut manfaatta. Malah dhâng-kadhâng para rabu jân semma' jân cangkolang. Pas roco ghâruwa. Mangkèn nèka roco bânnya' ampon. Makè ka kèyaè dhibi' wah nelpon. Ta' mèyos kèyaè ko'. Enjâ' apa ko'? Jhâ' andi' mèyos kèyaè, abdhina cabisè ko'. Dhâddhi kèyaè ente' bâgi mèyos. Polana abâ'na cabisè. Sala dâpa' ka dâlem pas nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa, è?" "Abdhina bâdâ è dâlem." Dhâddhi kèyaèna èyator. Mangkèn sanèka. Makè penceramah nèka sabu nyaman mangkèn panèka. Jhâ' rèng sè ètelpon mon ghi' ta' dâpa'. Posisi terakhir, ka'dimma? Yâ. Èyambâ' para rabu. Molè Sumenep èyambâ' dâri sepeda motor. Molè, ghuru, mè' pas bâdâ pon telponan, jhâ' la dâpa'. Jhâ' la tasolop, jhâ' la tapengsor, adâ'. Anapa? La marè bhutona. Bhender ènggi? Nah, tarèng ngako. Ngatorè kèyaè lho, ka ghuruna dhibi' lho. Ngancam, bâk semmo ngancam ngono. Ngatorè lèngghi kèyaè. Bilâ? Bulân Sapar tangghâl 3. Ta' bisa rèya. Nadhâr kènto, kèyaè. Empiyan, akal empiyan. Nadhâr kènto, kèyaè. Mon pas ta' rabu ajunan jhâ' nadhâr. La ghânèka nyaman bânnè nadhâr bhender, nadhâr katempowan. Empiyan bâkto nadhâr ta' mator ka kèyaè. Sandhâ tekka hajhât pas mator. Yâ kèyaè la ta' bisa, ta' langkong nadhâr kèng kèyaè, nadhâr. Nèka nganggep napa ngancam? Pokon, ènga' nèka, pon. Ènga' nèka, pon. Pon. Lanjut nèka. Tèghâl jhâ' bit-abit. Nèka bânnè pangajiân asli nèka. Nèka ghun alumnian. Sè nomer tello', bâdâ santrè bâu, duh, rèya. Santrè bâu. Soro ka bârâ' ka tèmor. Soro tèmor ka bârâ'. Dhimèn kènto sè bânnya' akal santrè lakè'. Ghulâ ghi' mondhuk lambâ' èpaèton. Nèka ngabâlâ mon lerro ghulâ. Tèghâl la. Malèlè ta' èonjhâng polè. Kè Dul Wafi almarhum abâ'na Kè Kholil, mantan bupati kan. Pao nèka ta' tao mèlo, bin. Adhâbu kèyaè. Sènga' pao rè mon bâdâ è dâlem tang dhi' la, kecuali bâdâ è lowar, ècothèk bân na'-kana'. Pao ghuru ècothèk dhi paghâr, pas nèka. Sala bâdâ è lowar bân na'-kana', mon rè la ollè kan. Anèka lambâ', mangkèn saran polè. Bânnè ghun paon. Bânnè ghun paon mangkèn, buktèyaghi, pon. Ghulâ andi' kanca nyamana Kè Malik Sanusi, penceramah, ghuru. Sandhâlla marè morok tafsir, ghun toron, temmo la becca sandhâlla. Sapa ngangghuy tang sandhâl? Adhâbu saporana kèng kajeddhing ghi' buru kèyaè. Dhi sandhâl kèyaè nèka jam, ghu ta' mit-amit. Nèka, pon. Zaman now nèng. Dhimèn nèka santrè lakè' sè bânnya' akalla. Ghellâ' non, mangkèn nèka santrè binè', mangkèn dâ-bâdâ, pon. Bilâ la ta' pernah èpondhuk terro molèya ta' èyèdini bân kèyaè, semaput, Pak. Kejjinan, ro. Ro, tarèka. Yâ, jhâ' rèng ka'dinto jhât bânnya' tim ruqyana, èruqyah. Dun mandhâli, ghu. Dhâddhi tim ruqyana wah adhâbu, "Enjâ' jin dâri dimma rèya?" Jhâ' biyasana èbâca rèya wah bârâs, rè ma' jân mandhâli, ghu. Jhâ' rèng nèka bânnè kèng kejjinan. Ring-maghâring, èpadâpa' ka romana, bârâs, Pak. Abâli polè, komat polè. Bhender ghi? Ah, sapakat ko'. Bâli polè, komat molè, bârâs, bâli polè, komat. Ampon, sapanèka. Dhi-budhi entar kèya. Ah, amit ka kèya, ta' langkong kèya. Kèng cè' berri'na pondhuk ka'dinto. Ènyonadhi, ènyonadhi. Dhâddhi, wah, pondhuk sè sala, pondhuk nèka berri'. Iyâ, iyâ, nyamètaghi kènè, wah. Sala molè ka romana. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, wal iyadzu billah. Pas dhâddhi berri', wah. Dhâddhi berri'. Nèka mangkèn sapanèka mangkèn pon kepada Allah. Kèya. Oh, pon. Nèka nyamana santrè bâu. Ngastètè, Yâ, dhigghâl, yâ, ta' osa, bhunten, mellè arsa aromasa dhibi'. Engko' rè tipikal santrè ongghuwân, napa bâu santrè, napa santrè bâu, nèka ta' onèng. Èngghi terserah sampèyan, tanyakan, istafti qalbak. Minta fatwa kepada hati kalian. Ayo, minta fatwa. Engko' rè maso' sè dimma? Ah, sapanèka. Pon. Marè, pon. Sèttong poin. Poin yang kedua.